estás? Nos mandó el gobernador Joaquín Díaz Mena para ver pues, cómo les trataron las lluvias, en qué les podemos ayudar. ¿Cuántas personas viven aquí? 4. Sí, claro. ¿Sí? Pues de este lado es allá, digamos, y se filtra el agua. Mayormente es donde traspasa el clavo a Ajá, ya. la madera. ¿Ya hace cuánto tiempo que ellos están aquí viviendo? Ya aquí vamos por 11 años. 11. Tienes tiempo. Y pues acá se ven los huequitos, digamos, donde se filtra el agua. Listo. Pues un gusto. Ya nos vemos a tu mamá, pero me la saluda. Dale. Bueno. Cualquier cosa, estamos en la Secretaría de Bienestar.